күнүнэн күн доҕоттор, биһиги билигин Таатта улууһун ытык Чөркөөх сиригэр-уотугар кэлэн турабыт. Биһиги буоллаҕына бүгүн бу манна Дьокуускай куораттан айаннаан кэлбит түгэммит диэт Хүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕа күрэҕэ. Бу икки күн устата ыытыллар. Икки күн устата биһиги дьэ устан таҥан таһаарыахпыт. Аҕа күрэҕэ диэн бэрт интэриэһинэй сылын аайы ыытыллар. Дыгын оонньууларын кытта тэҥнээтэххэ онтон туох туратыта суох күүстээх, тыҥааһыннаах, өрө күүрүүлээх уонна дьэ сэргэ тутуу хампаанньатын кытта биһиги бүгүн бу күрэх хайдах ааһарын көрүөхпүт. Үтүө күнүн бэҕин билиһиннэр, аатым уолум? Бурдилин Гаврил Гаврильевич диэммин, бу уолум Михаил Гаврильевич. Биһи бастакыбытын кыттабыт бу аҕа күрэҕэр. Улууска туох сүүмэрэ ааһаммыт үөрээ дьыл. Бэйэм чөркөөхпүн. Бу Формалаахы таһуобай. Инньэ гынан дойдубуту буоларыттан наһаа доргуйабыт. Бу табаарыһым былырыын Жегусаптар дьиэ кэргэн сүүйэн ылбыттара. Олен күрэхтэһии манна кэлбит. Сайа биһиэхэ 13 команда республика араас муннуктарыттан муһуннулар. Оноор Ленскэйтэн тиийэ кэлбиттэр һэ. Бу уонна буоллаҕына аҕа уонна оҕо кыттар. Оҕо буоллаҕына 14 саһыттан 17 саһыгар диэри буолуохтаах. Оҕолор оттон бары биир кэрчик, биир тэҥ хассыылаахтар. Күрэхтэһии бэрт тыҥааһыннаах. Холобур буллаҕына булт хайыһарынан сүүрдэн тиийэн кинилэр холобур биатлоннуохтаахтар. Бастакы түһүмэх ол онтон саҕаланыаҕа. Өрөспүүбүлүкэ бастыҥ аҕалара, бастыҥ уолаттара парааттаан киирэн эрэллэр. Манна биһиэхэ бааллар Амма улууһуттан Үөһээ Бүлүү, Горнай, Хаҥалас, Чурапчы, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас, Ленскэй, Нам уонна Дьокуускай куораттан уопсайа 13 хамаанда кэллэ. Күрэхтэһии сүрүн судьуйатынан бэрт интэриэһинэй эмиэ бэйэтэ остуоруйалаах бу күрэххэ эрдэ эрдэ кыттан хас да төгүллээх кыайыылаах киһи удьуйалыыр эбит һэп. Аха ол киниттэн эбэһээт хайатар даҕаны интервью ылыахпыт. Билим биһи парады көрөбүт. Дьэ, үтүө күннэн аатым уолуҥ. Чупров Петр Романович диэн Таатта улууһун туора көлө олохтооҕунобун. Уонна бу күрэхэн сүрүн худьуйата буолаҕын. Аха. Ото кылгастык түһүмэхтэрбит туһунан кэпсээтэххэ, туох уларыйыы киирдэ дуруккуттан хас түһүмэҕинэн ыытыллар турарый? Онто бу түһүмэхпит бу биатлон урут наар иннигэр-кэннигэр буолааларыта. Онотон сүүрэ холоро мас элбээн баран иин холобура хайыыр былаан дии. Илиин хамныыр, аҕылыыгын, хайыыгын ол иһин бу биатлону быйыл бастыгынан холоро хаҕылаатыбыт. Онотон түһүмэхтэр аайы холоро туохтар мас элбээһин диэн баар. Ойбон алларыы, мас хайытыы уонна мас суорааһын. Оттон бу күрэх олох үрдүкү таһымҥа ааһыа диэммит бэйэбит эрэннэрэбит. Худейство олох чиэһинэ үлэлиэҕэ. Сэргэ тутуу хампаанньата бу Юрбал төгүлүн ыытыллар аҕа күрэҕэр кини сүрүн көмөлөһөөччүнэн буолбута. Кини буллаҕына кыттыылаахтарга бэйэтэ эмиэ олус үчүгэй бириистэри туттартыаҕа. Көрөбүт, дьоммут тэринэ сылдьаллар. Бу манна палатката биһи олорор буолабыт, Харга тутуун компания манна улаана биһи бесплатно всем всем дьон көрөр дьоҥҥо участниктарга чай маннык биэртиллиибит, онно бу маннык кудус Халаас чай биэрэҕин. Халаас чай биэрэбит, аха. Үчүгэй. Халараһын миэхэ чайда. Конечно, хаан иһэҕин бу. Хаан диэбин. Өр сылдьа халаммыт маннык хин тымныы быһыылаах, атам тоҕон хаалаата. Оттон Кыттааччыларбыт атахтара эрэ соммотор ханнык диэби курдук. Ханьар буола сириэр кэллибит. Бастакы забегка үстүү хамаанда кыттыаҕа. Бастаан уол барар, онтон аҕата барар. Дьэ бу хайыһарынан, саха төрүт хайыһарынан хата сүүрүллэрин көрүөхпүн наһаа баран наһаа интэриэһинэй һээп. Ону көрүөхпүт. Онтон өскөтүн буллаҕына кини хас биирдии ытыллыбатах буулдьа эбэтэр сыыһа табыы 2 мүнүүтэнэн штрафтанар. 2 мүнүүтэ диэн элбэх буллаах холобур бу маннык тыҥаһыннаах спортка дии. Чэ билигин көрүөхпүт наһаа интэриэһинэй быһыылаах. Ыалдьааччылар хаһыы-ыһыы хас биирдии дьиэ кэргэн, хас биирдии дьиэ хама улуус бэйэтэ күүстээх ыалдьааччылардаах. Три. Аатыҥ хуолуҥ? Аял Трифович Мохначевский диэммин. Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэх управлениетын начальнига холбуйааччытым, иитэр үлэҕэ. Уонна Үөһээ Бүлүү улууһун аҕалар хэбиэтин председателин холбуйааччыта буолар. Үөһээ Бүлүүттэн дьэ бу төһө киһилээх делегация хобунан тэринэн кэллигитий? Хаспыта аҕаспыт быһыылаах уопсайа. Хин тэйиччи сытар буолла Үөһээ Бүлүү. Оттон бу хамаандаҕыт бэлэмнэниитэ төһө бэркэ ааста? Хайдах быһыылаахтык улуус өттүттэн өйөбүл төһө баарый? Оттон улуус дьаһалтатын өттүттэн өйөбүл бар. Бэйэбит улууспутугар муниципальнай этапын ыыппыппыт. Аҕыс хамаанда кыттан, онно бу кыайбыт хамаандабыт кэлэн кыттааччыр. Күрэхтэһиибит иккис түһүмэҕин онно хаҕалынан эрэр. Мастара ууруллан бэлэмнэннэ. Бэлэмнэнэ сылдьаллар быһыылаах билин старт бэрилиннэрэ хатырыгы түргэнник суоран бүтэриэхтээхтэр. Уопсайа 13 хамаанда үһүөн тэҥинэн кыттар эбиттэр. Онон ыһыылаах-хаһыылаах тыҥааһыннаах буолуоҕа. Дьэ бу түһүмэ хаамай күүрээннээх түгэнэ буола турар. Бу мигиттэн бастакы Харатаала диэн дьиэ кэргэн Нам улууһун хамаандата көрөр бу курдук олус түргэнник мастарын сүгэнэн суораллар. Хас биирдии аҕа бэйэтэ туспа мас суорар ньымалаах көрөргө интириэһинэй уонна хайа ньыма ордук үлэлиирин эмиэ билиэхпит. Аха дьэр аатыҥ хуолуҥ? Крылов Эгей диэммин. Болтоҥо нэһилиэгиттэн түрүктээхпин. Биэс оҕолоохпун. Улахан уолбуттан хаалаабытым дьиҥэ. Уну ити кыра уолбун уон төрдүттэн дьарыктыы дьон. Билин уон алтата. Оттон ти хатырык суоруутугар бэрт ураты ньыманы туһаннын. Ити ньымаҕа иин ким үөрэппитэй? Ким үөрэппитэ кырдьаҕастар былай. Көрдөрөн, хүбэлээн, амалаан биэрэн. Инник. Ити ньымаҥ көмөлөстө. Көмөлөһөн өттө түһүскэр аҕыстым дьэ. Төһө да кураанах мас түөспүтүн иһин эрийэтэ гин ынырык. Кураанах маска үгөйүн киирбэтэ, тэйэ турара. Ханьыһарга хайдах көрдөрүүлээххитий? Үһүспүт эмиэ. Эмиэ үһүскүт. Олох үчүгэйдик баран иһэҕит. Баран иһэбит. Чурапчыттан төһө делегация кэллэ? Уу, аҥаара Чурапчы не. Аҥаара Чурапчы. Чугас сытар буолан киһи баа кэлбит. Уоссанан биһи Чурапчылар түмсүүбүт үчүгэй. Үчүгэй олох. Ол иһин күрэхтэһиилэри туохтарга бардыгар Чурапчы баар. Ото киһи сэниэтэ төһө быстар эбитий бу хатырык суурутугар? Тон быһынна ди бу. Бүттүбүт уже. Ата аҕылаабаккын хачы туруктаах турабыт. Чэ, эҕэрдэ Крыловтар кытаатыҥ. Палаточный городок хамаандалар манна наһаа палатканан интеринэн кэлбиттэр. Хорохтор наһаа элбэх буолан кэлбиттэр. Хэп чугас сытар улуустар иин быһылаах, чурапчылар иин хим балай да бааллар. Холобур дьиэ кэргэн ийэтэ, балтылара, эдьиийдэрэ иин ыалдьааччы быһыытынан эмиэ кэлбиттэр. Мин палаакалары көрүөххэ. Дьэ бу лаас аһылык быһылаах, эбиэттиирбит буолуо. Оттон бу күрэххэ бэлэмнэнии хайдах бара турар? Олохтоохтор өттүлэриттэн. Бэлэмнэнии оттон эрдэттэн биллэр этэ республиканскайга күрэҕэ ытык-мааны Таатта иһигэр биһиги Чөркөөхпүт нэһилиэгэр буолара. Бэлэмнэнии эрдэттэн барбыта. Кимнээх хас хамаанда кэлэрэ эрдэттэн былааҥҥа баар этэ. Тэрилтэлэргэ сыһарыллан хоноһолору хоннорор гына уже туох барбыта. Кимнээх кэлэллэрин биллэр этэ. Үчүгэй баай тэрээһин. Биһиэхэ былырыын ити Герман уонна Феликс Жугусовтар кыайаннар, Чөркөөхтөр буоллаҕа ол иһин быйыл биһиэхэ Чөркөөххө буолартан биһиги үөрэбит. Онтон дьэ эбиэттэн бараммыт, эбиэт кэннэ биһиэхэ үһүс түһүмэхпит саҕаланна, ойбон алларыыта. Көрөбүт, бу хамаандалар эрдэттэн бээлэрэ оҥостон кэлбит инструменттеринэн муус аллар сылдьаллар. Манна эмиэ биллэн турар аҕалар бээлэрэ туспа албастаахтар. Дьэ ол курдук уонна бу күннээҕи күрэхтэһиибитин түмүктүүр төрдүс түһүмэхпит буолаары турар уу оргутуута. Ол курдук кинилэр бу алларбыт ойбонноруттан уу баһан аҕалан самовардарын оттон дьэ ким түргэнник уутун оргутар эбит интириһинэн ба түһүмэх буолаары турар. Уонна күндү оттор санатан этэбин бу барыта аҕа күрэҕэ диэн республикатааҕы тэрээһин 2019 сылтан ыла Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэрстибэтин көҕүлээһининэн, өйөөһүнүнэн ыытыллар. Бу курдук куораттан тэрийэр бөлөх барытын аҕалар, холобур биэдэрэлэригэр, туттар малларыгар, халларыгар тиийэ, онон тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ыытылла турар. Халаамы турга бүгүн һылаас, ол иһин ким да томмото, барыларыгар һылаас эбиэт, һылаас чэй кутулла турар, бэриллэ турар. Ол иһин сылдьахха да ордук, көрүөххэ да астык. Ачара аккытын холгутун билиһиннэриҥ. Корнилов Степан Николаевич диэмин, Мунтаартаҕа дьабыт. Манна күрэхтэһиигэ республиканскай күрэххэ кыттыыбыт үһүс үһүс сырыыбыт. Бастаан төрдүс буолбут, былырыын бэһис буолбуппут. Быйыл кыайыыга эрэл баар. Ото бу чаайбытыгар эчиллибиппит. Хайдах умайарын айылҕаны кытта алтыһан үчүгэйдик булка-алка сылдьан элбэхтэ маппыта буолуо. Гром Степанович. Эти бэйэҥ акы. Кирилл Гром Степанович. Хаһыс класска үөрэнэҕин? 11. 11 быйыл бүтэрэҕин. Аха, оттон бу бастыы күн түмүгүнэн хайдах иһэҕит? Бэҕит ситиһиигинэн хайдах сыаналыыгыт? Быйыл бастакы күн түмүгүнэн биһи орто иһэбит. Хассыҥҥы күн баһаарыаҕа. Эрэ бит бар. Хасын биһи күммүт диye. Оттон бу дьэ маннык күрэхтэһиигэ киһи төһө өр бэлэмнэнэр эбитий? Оо, маннык күрэхтэһиигэ ото хаҥа жыл кэнниттэн уже токуйдаан киирэн баран дьарыктанан хайдах гынылларын уже ыта тура эчиллэн киирэн барабыт. Оттон бу уолуҥ оскуолун бүтэрэн барбытын кэннэ өссө биир оҕолооххун дуу? Бу кэнниттэн эмиэ кыра уоллаахпын. Ол уолум буутун этэ бустаҕына, сиһин этэ иһиттэҕинэ бэлэмнээн бу аҕа күрэҕэр уже эһиилгиттэн аҕалыыбыт. Аха уоннаттан бүтэһигин бу маннык күрэх ыытыллара уопсайынан аҕа уонна уол сыһыаныгар хайдах дьайарый? Бу маннык күрэх ыытыллара былыргы өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһан булка-алка хаамай үчүгэй уһуннук ыытыллыахтаах эдэр ыал эдэр ыал аҕа маннык күрэхтэһиигэ кыттыахтаахтар диэн. Чэ түһэ сырынан күн доҕоттор биһи билигин хаҥа утуйан тураат харахпытын хайтардаат тута күрэхпит иккис күнүгэр кэллибит. Бү халаммыт тымныы хадара тымныйбыт курдук иккис күн жеребьевка таһаҕаланна. Билигин мас эрбээһинэ буолар. Командалар жеребьевкалынан номнуо бэлэмнэннилэр. Онуттан билигин бастакы 6-7 кыттааччы кыттыаҕа, онтон иккис эргииргэ иккис аҥаара киирэн кыттыаҕа. Бу халлаан тымныы, онон кыттааччыларга даҕаны, көрөөччүлэргэ даҕаны туох ыарахан оҕус буолуо. Өссө биирдэ санатан этэбин, бу түһүмэххэ буоллаҕына хамаандалар бэйэлэрэ эрдэттэн оҥостон бэлэмнэнэн кэлбит эрбиилэринэн эрбиэхтээхтэр. Онтон билигин бастакы түһүмэххэ өссө ирэ иин түспүттэрин кэннэ эттэрэ-хааннара итийбитин кэннэ дьэ үчүгэй буолуоҕа. Мин күрэхтэһиини көрөбүн. Бастакы күн көрдөрүүтүнэн биһиги түмүкпүт маннык. Бастакы миэстэҕэ Амма улууһа таҕыста. Онтон бэрт аҕыйах баалынан хаалан Чурапчы улууһа, иккис, үһүс миэстэ Үөһээ Бүлүү, онтон Мэҥэ Хаҥалас. Оттон иккис күн эмиэ элбэҕи быһаарыаҕа. Алгыы биһиэхэ бүгүн үс интэриэһинэй түһүмэхтэр буолаллар. Ону кытары баҕанаҕа ыттыы эмиэ баар. Хаамай ыһыылаах-хаһыылаах оннуттан элбэҕи быһаарар түһүмэхтэр. Ханатан этэбин, ахсыс түһүмэх визитка тэһэ биһиэхэ. Визитканы буоллаҕына бу күрэх барыта хаҕалыан иннинэ көрбүттэрэ. Ол эрээри уопсай баалга киирсибэт. Оттон бүгүн биһи интервью олохпутун баҕарабыт Игорь Игоревич Лебедевтэн Сэргэ строй тутуу хампаанньа. Уонна бу Сэргэ тутуу хампаанньата быйылгы сыллааҕы ыытыллар аҕа күрэҕин бэйэтин сүрэҕиттэн өйүөн баҕарда уонна оттон ити ис иһигэр иэйиитэ туохха сытарын билин билиэхпит. Оттон аҕа күрэҕин бэйэм көрбүтүм төрдүс сыла буолла дии. Мин бииргэ төрөөбүт убайым, улахан убайым кыттар, уолун кытта Алтанныын. Онон кинилэр бу аҕа күрэҕин билиһиннэрбиттэрэ. Онно тобу хэттэ көрүҥнээх эбит, онно көрүҥнэрин игин хайдах көрүҥнэр баалларыттан онтон кырдьыктыы бу аха киһитигэр, аха норуотугар наадалаах биһэ өбүгэбит көрүҥнэрэ буллаа дии. Ол интэриэһиргэппитэ. Оннуттан бу хаха уолаттара үлэҕэ То билин олохпут тэтиминэн онтон телепиэн үйүн күөдьүйэн хайаан иһэр ол оннуттан Тэйдэр тэйтэн иһэр. Тэйтэн иһэр буллаа дии. Онно бу маннык курдук күрэхтэһиилэр баар буоланнарыттан аһаха ыччатын, эдэр уолаттары үлэҕэ угуйаллар, оннуттан үлэҕэ сыһараллар буллаа дии. Онуттан ти быраатым холобурунан чо байтык бу күрэхтэһиигэ кыттыаҕыттан үөрэҕэ да тубуста, эт хаан өттүнэн да хайынна, Онуттан көрөммүн бэйэбэр эмиэ мотивация буолла дии. Бэйэм икки уолаттардаахпын, биэс улаханым биэс саастаах. Онуттан этэҥҥэ буоллар уонча сылынан эмиэ холонон көрүллүө диэбит Дьокуускай куорат аатыттан киирсиэхтэр уолаттар. Ато баҕар Хаҥалас Баҕар Хаҥалас аатыттан. Хаҥалас Нөмүгү нэһилиэгиттэн сылдьабын ол иһин. Оттон этэҥҥэ буоллар отто кыттыллыа диэн. Аха. Онтон мин ханыахпар бу маннык күрэх ыытылларын хачыгонна өссө улахан таһымҥа тахсыан баҕарабын. Оннуттан Дыгын оонньууларын курдук холобур элбэх көрөөччүлээх, ыһыылаах-хаһыылаах улахан трибунаны мунньар күрэх буолара төһө оннук буолуон сөбүй оттон бу күрэх? Антон ырдатан истэххинэ дьон ахсаана кыттааччы ахсаана элбээн истэҕинэ оннуттан өйүүр дьоннор элбээн истэхтэринэ оттон иһин интэриэһэ улаатан иһэ этэ уллаа дии. Онон оттон бу күрэҕи өйүөххэ наада. Онуттан бу күрэҕи элбэх дьоҥҥо сырдатыахха наада диэн санаалаах. Оннуттан бу күрэхтэһии историятыттан кэпсиир буоллахпытына, аҕа күнүн биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр биллэн турар биһиги өрөспүүбүлүкэ бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев олохтообута. Онтон ыла бу аҕа күрэҕэ тэтимин ыһыктыбакка номнуо сыл аайы ыытыллан, 26 сыла 2 аллаахтан ыытыллар хэп. Бу билигин бүтэһиктэн иккис түһүмэхпит буолуоҕа. Мас хайдыыта, маһы кинилэр чиэппэрдээн хайытыахтаахтар. Сүгэлэрин эмиэ бэйэлэрин оҥостон тэринэн кэлбиттэрэ уонна бу хайытыллыбыт маһы мас бэйэ туһанылынна һэ бу күрэхтэһиигэ. Ол онтукабыт буоллаҕына барыта биһиэхэ элбэх оҕолоох ыалга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэнигэр эҥин барыта туһаҕа барар. Онон биир өттүнэн эмиэ мас таһыыта ыарахан билигин кэмҥэ һэп. Ол иһин буоллаҕына бу оннук көмө быһыытынан эмиэ үчүгэй баайдык барар. Таҕыт. Хайа улууска ыалдьаҕын? Чурапчыга ыалдьаҕын. Чурапчыттан кэллиҥ? Чурапчы ханныгыттан? Болтоҕо. Күрэхтэһии хайдах хаһа сылдьар дии саныгын? Үчүгэй. Олох үчүгэй. Олох үчүгэй. Оттон эн хамаандаҥ дьонуҥ хайдах иһэллэр? Миннere пока үчүгэй Ыалдьааччыларбыт эмиэ ыалдьаллар. Үтүө күнүнэн хайа улууска ыалдьа сылдьаҕын? Оннук буоллаҕа дии. Ханнык улууска? Намнарга. Намнарга. Аха. Бэйэҥ Намтан төрүттээххин. Оо, Чөркөөхпүн. Чөркөөххүн. Олохтоох Аймахтаргар ыалдьа сылдьаҕын. Оту күрэхтэһии бэйэтэ хайдах таһымнаахтык аһа сылдьарый? Отун наһаа үчүгэй буолаах баттыбытын ыһыы хаһыы баҕа просто олох дууһам хайыр дылы олох хаһытаатым ыһытаатым олох энергия үчүгэй баайы туох таҕыстайын диэх. Оннук. Халлаан туруга хайдаҕый? Отун бэһэ халаас этэ дии. Бүгүн былаана арый тымныы. Ол эрэ иските хаһытаатахха томмоккун. Оннук. Оннук. Үчүгэй баай күрэхтэһии. Наһаа үчүгэй күрэхтэһии. Чэ итинник курдук билигин дьэ бүтэһик түһүмэхпит буолуоҕа. Баҕанаҕа ты. Баҕанабытын баран көрүөххэ эрэ. Баҕанабыт буоллаҕына биһиэхэ төһө метр үрдүктээх эбитэ буолла? Бу уруккуттан бар түһүмэхэп уонна хаамай ыһыылаах-хаһыылаах. Өскөтүн буллаҕына бу киһи баҕанаҕа тахсыбакка аҥаарыгар иҥин диэри кэлбит буоллаҕына уллуҥаҕын атаҕын анна ханна тиийбитинэн мээрэйдэнэр уонна мүнүүтэ эбиллэр быһыылаах этэ аһа тахсыбыт мүнүүтэтин ахсаана онтон холобур толору таҕыстаҕына миэстэтэ суруллар хаһыс кэлбит ээ төһө түргэнник тахсыбыта эмиэ итинник быһыылаах этэ баҕанабыт турар уолаттар бэлэмнэр хаамай оттон быһаарыылаах түһүмэх бу манна кыайбыт киһи баҕар бэйэтин көрдөрүүтүн оттой тупсарыан сөп Зарядка муннугар остолбаан ахтыр. Ага, фамилияң? Пивоваров Максим Андреевич диэммин. Ага, дьэ, эһи мэ хаалсар иккис миэстэ улутаҕарда. Ато, бэттээхэ ааспыт сылга республикабыт биһиги үс миэстэ буолбут. Туох иккис месяцтэн аайах очконан хаалбыппыт. Быйылтан бастыгы мүдер хайа немец, хаала немец, хайа хайадут. Көрөйн таҕыстыгыт. Ты бэлэмнэнии хайдах этэй? Бэлэмнэнии тон ажахайда да так. Хас күн жарык жарык. Ол хас күн осколта кэлэ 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 сразу жарык. Саһын хаһа эһиил кыттаҕын дуо? Эһиил баабын аха. Мин туох аны сыйга 3 апреля уон толобун. Аха. Онно аны сылга как раз он асмын толом иннинэ барбын. Как раз баргын. Аха. Аха. Аты бэйэн күрэхтэһииттэн төһө дуоһуйдуҥ астынныҥ? Астынан бошой ба. Акыра манык ыталлара. Ыталлара. Аха. Аҕына манык бэйбит иккен кыттаммыт диэн бай. Туох туох ботта. Аҕа уолунан үчүгэй иккен атын Сыһыаннара. Сыһыаннара эйин. Үчүгэй буолуохтаах бу. Иккиэн тэҥэ дьартыналлара эйин. Чэ, пиваровтара эҕэрдэлиибин, молодецтар. Махтал. Наһаа үчүгэй. Үтүө күнүнэн фамилияҕыт? Алексеев Айсен Николаевич диэммин. Дьэ кыайбыккытынан эҕэрдэ уонна күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии хайдах быһыылаахтык барбытай? Ыарахан, дьарыкпыт күстээтэ. Бэйэ-бэйэтигэр бэлэмнэхпит диэн. Аты уонна бу Амматтан халыҥ делегация кэлэн турар дии. Оны бэйэн дойдуҥ дьонугар тугу баҕарыҥ этэй? Тулхан махтал бастыгы очурунан кэлбиттэрэ, хайҕаабыттара, көмөлөспүттэрэ. Онтон кинилэргэ оттон махтал батылыга. Оттон уонна аҕа күрэҕэ ыытыллар үчүгэй өртүтэ. Үчүгэй өттө оҕону этин хаанын хайыыр уонна оҕо төрүттэрин хайыыр булла. Төрүтүн дьарыгын. Төрүтүн дьарыгын хайыыр үөрэнэр. Оннотон эһиил күрэхтэһиигэ баргын дуу уонна Хохпуна. Толбутум. Саһам хойгур. Аха, саһам хойдур. Оннотон инникитин бу күрэх өссө улахан таһымҥа тахсыан баҕараҕын дуу, өссө туох эбиллиэн нааданый, туох барыта хөрөһөпту. Өссө туох эбиллиэн эбит Барыта үчүгэй. Барыта үчүгэй это. Өссө ото сэ биир аҕай күрэх эбиллиэн хэп булла. Бу күрэхтэһиигэ бэйэҥ хаһысын кыттаҕыный? Мин бэйэм республика иккиспин кыттан, а так улууска үһүспүн кыттан. Республика буларын хаһыс буолбуккуный? Төрдүс место. Төрдүс место. Биир хыл иһигэр улахан хүрдэх эбилли эбилли бар була дьалата. Чэ, эҕэрдэ, молодецтар. Аха. Дьэ, молодецтар, эҕэрдэлиим биир дойдулаахтарбын күрэхтэһиэттэн төһө тыҥааһыннаахтык ааста? Онтон тэрээһинэ тугу айас үчүгэй. Мастар отторо эмиэ үчүгэй, барытын тэннээн хайаан ас үчүгэйдик хайаабыттар, оҥорбуттар. Дьоно сэргэтэ да үчүгэй, бары үөрэ-көтө көрсөннөр оттон бу ыаллыы ыытар дьонун ас поддержка оҕо. Ото бэҕэһээ иккиһинэн иһэр этибит бүгүн хата бочуоттаах үһүс миэстэ тигистибит. Бэйэҥ кыттыыгын, уолуҥ кыттыытын хайдах санныыгын? Онтон былырын буон үһүс этибит. Ээ, да? Быйыл ити айас биэс иһиттэн түспэтибит. Ынырыкта улахан туох дии санаатым бэйэбэр ис санаабар дьарык буолбатах результат. Результат. Көрдөрүү. Көрдөрүү. Оннуттан дойдуҥ дьоно эмиэ чугас сытар улуус буолан наһаа элбэх киһи өйүү кэлбит. Оннуттан биир дойдулаахтаргар тугу баҕарыҥ этэ? Оттон биир дойдулаахтарбар главное доруобуйаны. Доруобуйа баар барыта баар буолуо Эн бэйэҥ саһын хаһый? Төрдүн хэттэ. Төрдүн хэттэ. Төрдүн аҕаспар үттүн. Аха, оннотон көрөөччүлэргэ, баҕар аҕаларга туох сүбэ биэриэҥ этэй? Бу күрэххэ кэлэн кыттыахтарын сөп дуу, оннуттан бэйэҥ спортка төһө хыстаҕас этигини эдэр хааскыттан оннуттан эбэтэр спортка олох төрүт сыһыан оһох киһи кэлэн кыттыан сөп дуо? Оттон мин төрүт сыһыан оһох спортка. Ханна туохха да хайаабатаҕым. Онтон оҕолорбун ити хайаарбын бу наах ойут токуйдаан истим. Уннаататтан ин уолаттарбын ин бу дьарыктаан бэйэм онно уонна хайыам этэ буоллаҕа дии. Эһиил баргыт туттун. Баабы. Эһиил баргыт. Бэлэм бар. Уолум уон хэттэтэ буолар эһиил. Билин уон алтата. Ото эһиил өссөтөн бочота быскы миэстэ буоларгыт диэн баҕанаабыт энтэбит, онотон ситиһиилэри молодецтар. Махта. Директор О. Серге. Наҕараадалары туттарарга тылы биэрэбит Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын бастакы солбуйааччытыгар Руслан Игнатьевич Захаровка. Чурапчы улууһуттан үһүс миэстэни ылбыт Скрыловтар дьиэ кэргэттэрэ Сергей Эдуардович уонна Саян Крыловтар. Сүүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар аҕа күрэҕин үһүс миэстэлээх кыайыылаахтара Крыловтар Чурапчы улууһа. Иккис миэстэни ылбыт Мэҥэ Хаҥаластан Пивоваровтар дьиэ кэргэттэрэ Андрей Гаврильевич уонна Максим Пивоваровтар. Бастакы миэстэҕэ тахсар Амма улууһуттан Николай Иннокентьевич уонна Айсен Алексеевтар дьиэ кэргэттэрэ. Амма улууһун хамаандата Сүүрбэ алтыс төгүлүн ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕа күрэҕин муҥутуур кыайыылаахтара. Амма улууһун хамаандата. Кыайыылаахтарга туттарыллар 300 тыһыынча солкуобай наҕараада. Амма Ону тэҥэ кыайыылаах кура туттарыллар. Амма улууһугар уруй! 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 Сүүрбэ алтыс төгүлүн ытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи аҕа күрэҕэ түмүктэннэ. Бастакы миэстэҕэ биһиэхэ Амма улууһа, иккис миэстэ Мэҥэ Хаҥалас, уонна үһүс бочуоттаах миэстэҕэ Чурапчы улууһа тигистэ. Билигин бу бирииһи көрөбүт, кыайбыт дьиэ кэргэн бэйэтигэр 300 тыһыынчаны илдьэ барыаҕа, иккис миэстэ 105 уонна үһүс миэстэ 100 тыһыынча. Дьэ, күн доҕоттор, биэриибитин өскөтүн сэргээн, көрбүт буоллаххытына комментарийга суруйуҥ. Бу маннык дьиэ кэргэн иитэр үтүө үгүстэрин, саха төрүт дьарыгын утумнааччыларга эҕэрдэ уоннатан аныгыс көрсүөххэ диэри. Уруй!